Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 23. Ya ba gona Jesu o buang le bontsi jwa batho le barutwa ba gagwe ya re. Ba itse dikwalo le Bafarisai ba ntse mo sedulong sa ga Moshe. Ka moo tsotlhe tse ba di lorayang, lo di dire, lo di tlhokomele. Fela lo seka lwa dira ka fa ditirong tsa bone, gonne tse ba di buang ga ba di dire. Ba bofaganya merwalo e bokete, ba e bee mo magetleng a batho, mme bone ka bosi ga ba rate go itshikinya le fa e le ka monwana. Mme ditiro tsotlhe tsa bone ba di dira gore ba bonwe ke batho, gonne ba katolosa meitlamo ya bone ya thapelo, ba lefatsa dikola tsa dikobo tsa bone, ba bile ba rata manno a kwa pele mo meletlong le ditulo tse di kwa pele mo disinagogeng, le go dumedisiwa mo dipatlelong le go bidiwa ke batho moruti. Mme lona lo seka lwa bidiwa baruti, gonne moruti wa lona o mongwe fela, e bong Kriste, mme lona lotlhe lo bana ba ga Rraeno. Le gona lo seka lwa bitsa ope Rraeno mo lefatsheng, gonne Rraeno o mongwe fela yo o kwa legodimong. Gape lo seka lwa bidiwa bagogi, gonne mogogi wa lona o mongwe fela, e bong Keresete. Mme yo o leng mogolo mo go lona a nne modiredi wa lona. Gonne mongwe le mongwe yo o ikgodisang o tla kokobediwa, mme yo o ikokobetsang o tla godisiwa. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai, ba itimokanye ke lona, gonne lo tswalela batho puso ya magodimo. Tota lona ga lo tsene, mme ba ba reng ba tsena ga lo ba letlelele go tsena. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai, ba itimokanye ke lona, gonne lo ja matlo a batlholagadi, lo itimokanya ka dithapelo tse di telele. Ke ka ntlha ya moo lo tla bonang katlholo e bokete. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai, ba itimokanye ke lona, gonne lo dikologa lewatle le lefatshe go itlhabololela motho a le mongwe fela, mme re a sena go nna jalo lo mo dire morwa molete wa molelo go lo feta gabedi. Ijo lona bagogi ba ba foufetseng, ba lo reng fa motho a ikana ka tempele ga se sepe, mme fa ikana ka gouta ya tempele o ipofile. Masilo le difofu ke lona, se segolo ke eng, a ke gouta gongwe a ke tempele e itshepisitseng gouta. Gape lwa re fa motho a ikana ka aletare ga se sepe, mme fa ikana ka tshupelo e mo godimo ga yona o ipofile. Masilo le difofu ke lona, se segolo ke eng, a ke tshupelo gongwe aletare e itshepisang tshupelo. Ka moo yo o ikanang ka aletare o ikana ka yona le ka tsotlhe tse di mo godimo ga yona, le yo o ikanang ka tempele o ikana ka yona le ka ona o nnang mo go yona. Le yo o ikanang ka legodimo o ikana ka sedulo sa bogosi sa Modimo le ka ona o ntseng mo go sona. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai, ba itimokanye ke lona, gonne lo kgetha karolo ya bosome ya minte le anise le khumina, mme lo tlogetse tse di boima tsa molao, e bong tshiamo le kutlwelobotlhoko le tumelo. Dilo tseo
di tshwanetse go dirwa le tsele di seke tsa tlogelwa. Bagogi ba ba foufetseng ke lona lo tlhotlha lo ntshe monang mme kamele lo emetsi. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai ba itimokanye ke lona gonne lo tlhatswa senwelo le mogopo ka fa ntle mme mo teng di tletse bogodu le bopelotshetlha. Mofarisai wa sefofu ke wena. Tlhatswa senwelo ka fa teng pele gore se nne phepa le ka fa ntle. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai ba itimokanye ke lona gonne lo tshwana le diphuphu tse di takilweng tse di bonalang di le dintle ka fa ntle mme ka mo teng di tletse marapo a baswi le boitshekologo jotlhe. Le lona lo ntse jalo. Ka fa ntle lo bonala mo bathong jaaka basiami mme ka mo teng lo tletse boitimokanyo le boikepo. Ijo lona ba itse dikwalo le Bafarisai ba itimokanye ke lona gonne lo aga diphuphu tsa baporofiti, lo kgabise matlapa a segopotso a basiami lo re. Fa re ka bo re ne re le teng mo malatsing a boraetsho, re ka bo re seka ra dumelana nabo go bolaya baporofiti. Lo itshupa ka moo gore lo bo morwa bone ba ba bolaileng baporofiti, le lona tlatsang seelo sa boraeno. Dinoga ke lona le lotsalo lwa mabolobolo. Lo tla falola jang mo katlholong ya molete wa molelo? Ke ka ntlha ya moo ke romang baporofiti le batlhalefi le ba itse dikwalo go lona. Bangwe ba bone lo tla ba bolaya, lo ba bapolela sefapanong. Ba bangwe ba bone lo tla ba seola mo disinagogeng tsa lona, lo ba bogisa go tswa motseng mongwe go ya go mongwe, gore madi otlhe a a siameng, a tshololetsweng mo lefatsheng a lo wele. Go simolola ka madi a ga Abele, mosiami, go tla mading a ga Sagaria morwa Baragia, yo lo mmolaetseng fa gare ga tempele le aletare. Ammaruri ke lo raya kere, tsotlhe tseo di tla wela batho bao ba ba ntseng jalo. Jerusalema, Jerusalema, yo bolayang baporofiti, o kgobotletsa ba ba romilweng go wena. Ke ratile gantsi jang go phutha bana ba gago, fela jaaka kgogo e tle iphuthi dikgogwana tsa yona ka fa tlase ga diphuka, mme lo ganne. Bonang, tempele ya lona lo tla e tlogelelwa e le letlotla fela, gonne ke lo raya kere, go tloga jaanong ga lo kitla lo mpona. Go tle go tsamaye lo bue lo re, a go bakwe yo tlang ka leina la Morena.